Michael McAnally, rian a tha le Fionn. Agus coltach ris an run aig Michael Shearer, chì sinn Fionn a' dol a-mach, ruith a-mach àlainn an seo, gu ruige seo co-dhiù. Michael agus Fionn, bidh iadsan cleachdte air a bhith ag obair ann am beanntan. Bidh pàirc mar seo gu math furasta dha Fionn. A' toirt sùil air na caoraich, a' faicinn na caoraich an sin aig a' phost. Sùil aig na caoraich fad an t-siubhail an sin. Tha seo quite math, ruith a-mach math gu dearbh an seo. Aha, 's a' dol, ge-tà. 17 thar 20 airson a ruith a-mach, uill, cha do chaill iad ach 3 puingean. Bidh Michael air a dhòigh leis a sin. Cha robh an togail ro dhona a bharrachd. Ged a tha e a' dol rud beag nas luaithe a-nis, 16 puingean air a shon. Is dìreach mar a chunnaic sinn sa chiad run dhen latha, na caoraich an-fhoiseil, a' ruith air feadh an àite. Ach tha iad a' socrachadh beagan. Michael dìreach a' toirt command a dhà dha Fionn, rùm a thoirt dha na caoraich, dìreach leigeil dhaibh socrachadh. Ach 's math againne an t-sìochadh cuideachd. Chì sibh an astar an sin eadar an cù agus na caoraich. Chan eil e a' cur dragh orra idir. Dìreach a' dèanamh na dh'fheumas e son an cumail a' dol. Chì sibh loidhne, nì a bha dìreach an sin, suas gu Michael. Michael faighinn deiseil a-nis son na caoraich a chur timcheall a' phost far a bheil e na sheasamh. Quite math, seo quite sgiobalta. Sin quite math gu dearbh. Gu math sgiobalta an sin. Michael a' fàs rud beag fiadhaich le Fionn an sin. Ach tha iad a' dèanamh math gu dearbh, cha do chaill iad ach 6 puingean airson an trusadh. Pìos air thoiseach anns a' chiad àite an-dràsta. Loidhne mhath an seo do Ruagadh cuideachd. Tha iad ag iarraidh loidhne dhìreach bhon a' phost, suas chun na geataich an seo agus an uair sin pìos gu math cudromach, feuchainn ri tionndadh cho teann 's a ghabhas. Sin quite gu math sgiobalta. Chan eil iad ag iarraidh gun tionndaidh iad air ais sìos. Ge-tà, tha iad ag iarraidh dìreach an tòiseachadh, am brosnachadh a-nall tarsainn a' chùrsa an seo. Cùrsa goirid ach farsaing an-diugh. Chì sibh loidhne an sin a bu chòir dhaibh gabhail eadar na geataichean as fhaide thall 's na geataichean a th' againn an seo. Math dha-rìribh agus gan toirt air ais sìos a-nis gu far a bheil Michael. Michael air a dhòigh leis a sin. 47 airson an Ruagaidh. Michael air a bhith anns an sgioba nàiseanta aon turas ron a seo. Cù mhòr mosach aige, Moss. Ach Fionn an seo, a' sealltainn gu bheil e cheart cho comasach. Dìreach a' feitheamh cothrom a-nis airson dà chaora às aonais coilear a sgaradh bho càch. Dùil leam gun robh cothrom gu bhith ann a shin. Agus na dhà an sin leis na h-aodainn dhonn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iadsan a' dol a bhriseadh a' falbh. Tha Michael dìreach a' feuchainn a-nis a' bheàrna sin a bhrosnachadh agus tha Fionn a' tighinn tro. Uill, cha robh siud dona idir. Dusan puing airson an sgaradh. Aig an aing a-nis. Uill, na caoraich, 's dòcha rud beag an-fhoiseil a-rithist. Chan eil e a' còrdadh riutha nuair a tha an cù faisg orra. Dìreach mar a chunnaic sinn leis an run aig Michael Shearer cuideachd. Dà Mhìcheal a' feuchainn ri na coin a chumail rud beag nas fhaide air falbh bho na caoraich, ach nuair a tha iad a' tighinn chun an aing an seo, feumaidh an cù a bhith nas fhaisge orra. Is tha faicinn eadar-dhealachadh anns na caoraich an uair sin. Nì a bha a-staigh ge-tà. Uill, rinn an dìseach math dha-rìribh an sin. Mike a' dùineadh a' gheata. Is a' cuideachadh a-nis airson na single. 15 aig an Fhraing. Seo sinn a-nis am pàirt mu dheireadh dhen a' chùrsa. Uill, tha run, ò, tha mi dìreach ag ràdh run aige a bhith uabhasach math cuideachd an seo. Feumaidh e na caoraich a chumail am broinn a' chearcaill ge-tà, ma thig iad a-mach às a' chearcaill, tha call puingean airson sin. Tha iad a' coimhead cho an-fhoiseil an-dràsta. Chan eil gur e Mules a tha sin anns a' mheadhan le na coilearan orra. Crosses a choreigin a th' ann co-dhiù, dè tha sin a' dol a dhèanamh, tha iad eadar-dhealaichte bhon fheadhainn eile, 's dòcha gum bi e nas fhasa. Tha iad sin a' sgaradh, a bheil cothrom gu bhith ann a shin? Ò! Dh'fheuch iad, ach cha d' fhuair iad air a dhèanamh. Le dol dhachaigh a-rithist. Feumaidh Michael sùil a thoirt air uair a dhà. Cha bhi e airson ruith a-mach à tìde an seo idir. Tha run air leth air a bhith aige cuideachd an seo. Ò, sùil air uair a dhà a-rithist. Ma chuireas e cus cuideam orra, dh'fhaodadh an cù greimeachadh no dh'fhaodadh cùisean a dhol buileach ceàrr, feumaidh e dèanamh cinnteach nach tachair sin idir, gum faigh iad puing air a choreigin. Ah, dh'fheuch iad a-rithist, cha do dh'obraich sin. Sin a' ciallachadh gu bheil iad a' ruith a-mach à ùine. 'S chan eil iad a' faighinn puingean sam bith airson sin, ach tha 121 aca.